Shiga hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning, Jun shata praw 3 ya shana shiga ni hpe ngai Shim Ram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Gasat gala majan a majaw, Laban mare kahtawng de hpyen koi yen mat ai hka kum hpyen yen mungshawa ni a dum nta hkan, ndai laman lagu lagut lam ni grai law wa ai lam hpyen yen mungshawa ni tsun ai kaw na chye lu ai. Asak shimlum lam a matu, tinang a dum nta hpe tawn kau da nna, mai byin ai hku hpyen koi yen hkawm nga ai aten maga mi de, tinang lu ai sutgan ni ma wa na hpe hpyen yen mungshawa ni myit tsang nga ma ai re. Ya aten hka kum mare makau kaw Myen hpyen gumshem dap ni shara la na naw nga ai re majaw, mare de wa kawan na mung, n-gwi mare masha ni a dum nta hpe Myen hpyen gumshem dap hte kani lusha masha ni kam ai hku shang chyinglau sha nga ai, nga nna hka kum mare na hpyen yen mungshawa langai tsun ai kaw na chye lu ai. Waimaw ginra kata Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawng pawng hpyen hpung ni hpyen masa shaja hkat nga ai aten re majaw, tinang mare buga de bai wa nga na matu mung, n mai byin ai lam hpyen yen kanu kawa ni tsun ai kaw na chye lu ai. Yinam aten du nga sai majaw, hpyen yen dabang kata mung ginsum ni hte mai byin ai hku shingbi rawng nga ai majaw, marang grai htu sawng yang, shadu lu shadu sha shara ni madi manyap rai nna, grai jam jau nga ai lam hte, dabang kata machyi makaw hkrum ai mungshawa ni grau grau law wa ai hpe shi sawk mai jai yang salum tang madun da ai. Putau-u ginra, Haka bu, gumgai jingla ni hpe yu gawn lajang ya nga ai ginra hta tsi mawan hte nga shara yak hkak nga ai lam, dai ginra hpe karum gawn lajang nga ai uhpung uhpawng ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten, yinam ladaw mung rai nna, du hkra ladaw amyu myu a majaw, kan mase madawn ai hte hkali machyi ai ni nga ai zawn, nkau gaw sai rawt ana, sai dwi ana hte kaga aten galu tsi gawn lajang ra ai ana hpan ni hpe machyi hkam sha nga ai gumgai dingla ni law ai re. Machyi makaw byin tim, jaw sha na tsi mawan n nga ai mayak byin hkrum nga ai rai nna, ya nga taw ai nta gaw dingsa sai re majaw, nbung marang shim ai dum nta ningnan mung ra nga ai lam chye lu ai. Lai wa sai March shata kaw nna, Myitkyina Putau-u Gunrai htaw lam kaba hpe Myen hpyen gumshem dap ni kawn pat da ai gaw shata masum jan du nga sai re. Ginra kata lani hte lani rawt wa nga ai gunrai manu a majaw, lusha mung yak hkak nga ai re. Lai wa sai ten hkan gaw bat mi hta kalang gumgai dingla ni a matu n-gun rawng ai lusha dingyang lu shadu jaw ai rai tim, ya gaw namlaw namlap hpe dingyang lu jaw sha na pyi, yak ai masa re lam mung chye lu ai. Putau-u Haka bu gumgai dingla yu gawn lajang ginra hpe lai wa sai 2013 ning kaw nna hpaw da ai re. Ndai ginra hta kaja nan kamhpa shara n lu mat nga ai gumgai dingla ni hpe yu gawn lajang nga ai shara re. Ya ten ginra hta gumgai dingla marai hkun jan nga ai rai nna, nkau hpe gaw nga shara kaji ai mayak a majaw, dum nta de sa yu gawn lajang ya nga ai lam matut tsun ai hpe shi sawk amun tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law.